Bueno, mis muchachos, vamos a mirar y vamos a reaccionar a este videito que fue muy interesante, me pareció muy interesante. Dándole candeleo a esto es una, me imagino que es ser, pues no sabemos exactamente cuál es la cilindrada, pero me imagino que eso es una 115, RX 115. Y quiero que miren la velocidad máxima que bota esta moto. Quiero que lo miren. Pues me imagino que, pues no creo que lo hayan modificado, pero parece esa moto, muchachos, esa moto de una velocidad porque es una cosa de locos. Bueno, mis muchachos, y nada, recuerden suscribirse y recuerden que este es su canal y es hasta donde las motos nos lleven.